Poème 402. Écoute le chant du vent. J'ai confié aux enfants le regard vers les cieux qu'ils n'étaient pas des anges. J'ai répété aux hommes leurs pieds dans la fange qu'ils n'étaient pas des dieux. J'ai murmuré aux femmes leurs mains sur le ventre qu'elles n'étaient pas des saintes. J'ai rappelé aux moribonds leur corps gisant sur le lit qu'ils furent parfois des diables. Consentant ou non, aucun de vous, dans les recoins du monde, si éloigné soit-il, n'échappe à mon céleste souffle. Je suis le vent marié au temps qui enveloppe vos membres, glissant dans vos oreilles de singulières mélopées, rédemptrices des âmes, laissant dans vos narines d'entêtantes fragrances révélatrices des cœurs. Ne criez plus vos haines, ne serrez plus vos poings, ne bandez plus vos muscles. Cessez d'agir comme un guerrier aveugle. Voilà bien l'essentiel. Poussez par mes brises, laissez-vous donc porter. Respirez-moi à plein poumon, que j'investisse votre poitrine jusqu'à presque défaillir. Votre esprit vivifié, votre allant retrouvé, vos sens exacerbés naîtront alors de folles visions. Apercevoir votre être soudain, soucieux d'incongrues harmonies, vous chérirez ces idées délirantes que le chat joue avec la colombe, le tigre avec la gazelle, le lièvre avec l'aigle, tandis que routes et chemins fleuris indiquent la voie à vos pas en quête d'absolu. Quant à moi, cette tâche accomplie, votre vie révélée, je m'en irai prestement ailleurs, en plein désert, faire tourbillonner le sable sur les dunes, chauffé à blanc par le soleil. Poème écrit par Philippe Parot entre le 24 et le 27 septembre 2019.